Iya. Biasanya Mbak malahan sing enggak-enggakan suara asem iku lho. Ki biasanya lampune pediot. Wah, lah kayak gua aku. Bismillah. Allah. Langsung iya kan. Nek aku kadung rawani, tapi nek iya kan terus heeh. Iku kan enggak ya. Iya, soalnya sih kebanyakan pada di ini sakit. Wah, Terus anjore ki lagi kuburan pojokan. ya Allah, omah